Pnawn da. Da chi'n iawn? Iawn. Dych chi gyd? Wel, ferched. Rhaid I fi ddeud, mae'r haul yn tywynnu a dych chi gyd yn edrych yn glamorous. Mae pawb yn gwisgo ffrog heddiw. Ni a ffrog. Dwyn, Clwyd, lle mae dy ffrog di? Wel, a dwi ddim yn gwisgo ffrog heddiw. Heno ma, iawn. Wel, sut oedd yr syrffio? Mwy syrthio na'n syrffio? Cwmpo yn y de. Dim tynnu. Dim tynnu. O, dim tonnau, tynnu. As opposed to, I didn't pull. Ti'n siŵr? Na, ddim hwnna chwaith. O, wel, dyna fo. O, oedd e'n fflat oedd, do, ddim tonnau. Rhai am nyfio. Ie. So nofio yn y môr. Roedd yn dwnnau yn fach, ond ni dim yn dal syrthio yn y tonnau bach. Yn y tonnau bach na. Ond pan oeddech chi'n neidio mewn, oeddech chi'n neud tonnau mawr wedyn. Ie, tonnau mawr. Mae'n haws efo tonnau mawr. Ydy. Dwi'n credu, dwi wedi gofyn tish, merch yna. Joke. Wyt ti'n licio ti? Fi'n gwybod... Cytuno, ie, wrth gwrs. Ydy syrffio yn haws efo tonnau rhy mawr, enfawr, haws iawn. Ie, achos mae fel hwylio mewn cwch a dim gwynt. Ydy, dwi'n siŵr. Says me, never surfed. Dyna fo. Wel, roedd y crochenwaith yn ddiddorol, fel dych chi'n gweld. Patrick Swayze. Del iawn. Patrick Swayze. Na. Fi a Daniel oedd Patrick a Demi. Diddorol iawn. Rhaid I chi wylio. Gyda Tom. Gys i scrap. Scrap clay gyda Tom. Ond nawr, dwi ddim yn siarad gyda ti. Dych chi ddim yn ffrindiau. Ond mae'n iawn, achos bydd eich croen yn hyfryd. Lovely clean pores ar ôl hyn. Chi'n gweld? Chi'n iawn ar ddechrog. Ac edrychwch ar ffrog eirian teilo. Llun beth ydy hwn? Llun? Parot! Llawer o, be di mwy nag un parot? Parotiaid. Atebion ar Gardyn Post neu Twitter, os gwelwch yn dda. Reit, yn sydyn iawn, agorwch eich ffeiliau ras I chwilio am un linell, the line, dwi wedi anghofio'r parot. Dwi wedi anghofio'r parot. Ras. Os ydych chi'n ennill, ydych chi'n cael Dwi wedi anghofio'r parot. Ble mae e? Pa dudalen? Dyma hi, page 1.45. Ardderchog, cynta. Ti wedi ffeindio fe? Dudalen 6. Wel. Mae'r gêm wedi gorffen. Da iawn. Sorry. Gyflym iawn. Ardderchog. Ysgen ni ddim gwobr. No, yn union. Da iawn. Reit te, wel. Dim quite. Can fach. Lala! Heddiw, pan oeddwn ni'n gwneud y crochenwaith, pottery, roedd Glyn yn siarad am defnyddio eich bys a'ch bawd. Bys a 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 bawd. Iawn? Felly, yma. Un bys, un bawd yn symud. Un bys, un bawd yn symud. Un bys, un bawd yn symud. A ni iawn adref yn llon. Iawn, so, a ni, awn, mynd,
awn ni, yn y dyfodol, in the future, adref yn llon. Chi'n cofio llon? Ie, wrth ddechwyl tuag at y mi glywais gwcw lon, iawn. So, a ni iawn adref yn llon. Hapus? And we'll go home happy. Very, dwys iawn, dwys a doeth iawn. Reit, felly, dyn ni'n dechrau gyda un bys, un bawd, yn symud. Chi'n gweld? Symud. Wedyn, yma, beth ydy hon? Chi'n gwybod? Braich. Braich, da iawn. Sorry. Okay. Un fraich. Beth ydy hon? Coes. Golf club. Clwb golf. Un goes. Cos broga a goes. Coes broga. Coes broga o Co- cos broga? Coes. Coes. Croes. Nie, ne. Na, beth ydy crucify. Crucify the... Eto? Goes broga? Coes brogau. O, broga. Un. Ie. Coes. Coesau. Iawn. Okay. Coes. Coesau. Ond ar ôl un goes. Ti'n gweld? Yn newid. Ie. Ydachog? Mae'n tricky. Beth ydy symud? Symud. Moving. Symud. Symud T. Yeah? Symud T. Symud bys, symud fawd. Symud ti, fel fi. Symud T fel ti. O Borthmadog i Ferthyr Tydfil. Da iawn. Right. Hwna. Wel, yeah. Bol. Hwnna Ond nawr. actually, o'n i'n trio anelu am breast. Sorry, microphone. Breast, iawn? Felly, un. Beth ydy slap? Slap. Un sla. O'n nhw'n dod yn nightmare un slap ar y brest ar y microphones i gyd. Da iawn. OK, nawn ni newid o iawn. Un slap ar y bol. Just for... Un slap ar y bol, OK? Yn special i Ems. OK, wedyn, beth ydy hwn? Cadair. Da ni'n codi ac eistedd. Ac eistedd. Iawn, so codi, get up, eistedd. Codi, eistedd. Fel, eistedwch i mewn, eisteddwch i lawr o flaen y tân i gael dracht o rom. Reit te, ac wedyn, codi, a beth o'n ni'n neud yn y caiac ddoe? Pan o'n ni'n mynd rownd a rownd a rownd? Ie, troi, da iawn. Throi a throi, da iawn. OK te. Dilynwch fi, follow me, ar eich traed, iawn. Felly, ar ôl 3. 1, 2, 3. Un bys sy'n bawd yn symud, un bys sy'n bawd yn symud, un bys sy'n bawd yn symud, a ni iawn adref yn llon. Un bys sy'n bawd, un fraich yn symud, un bys sy'n bawd, un fraich yn symud, un bys sy'n bawd, un fraich yn symud, a ni iawn adref yn llon. Da iawn. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn symud. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn symud. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn symud. A ni iawn adref yn llon. Right. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn slap ar y bol yn symud. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn slap ar y bol yn symud. Un bys sy'n bawd, un fraich, un goes yn slap ar y bol yn symud. A ni iawn adref yn llon. Right, barod? Oh. OK. Oh well, just fyny a lawr. Okay. Mae'n iawn.
1, 2, 3. Un byd sy'n bawd, dim fraich, un goes sy'n slap ar y bol, yn chodi ac eistydd yn symud. Un byd sy'n bawd, dim fraich, un goes sy'n slap ar y bol, yn chodi ac eistydd yn symud. Un byd sy'n bawd, dim fraich, un goes sy'n slap ar y bol, yn chodi ac eistydd yn symud. A ni awn adref yn llon. Right. Un byd sy'n bawd, dim fraich, un goes sy'n slap ar y bol, yn chodi ac eistydd yn godi a troi yn symud. Un byd sy'n bawd, dim fraich, un goes sy'n slap ar y bol, a godi ac eistydd a godi a troi yn symud. Un byd sy'n bawd, dim fraich, un goes sy'n slap ar y bol, a godi ac eistydd a godi a troi yn symud. A ni awn adref yn llon. Da iawn. Iawn. Ie, da ni'n dechrau bob dosbarth gyda dipyn bach o workout. Dyna chi. Diolch. Os oedden ni'n neud yn ddigon cyflym o neb yn gwybod. Dyna chi. Just copi i chi gadw, iawn? Reit te. OK. Gyda'n gilydd, dyn ni'n mynd i ddarllen hwn, iawn? Gyda'n gilydd. Be nain, a jyst neu hynna, boys. Ti'n gallu gweld? Ti'n siwr? OK, right. 1, 2, 3. Gwrandewch ar y tywydd ofnadwy na. Mae hi'n noson wyllt, stormus heno. Mae hi mor dywyll a bola buwch. Mae'r gwynt yn udo a trwy ganghennau'r coed ac yn treiddio fel cyllell trwy bob teithiwr anffodus mas fanna. Mae'r glaw yn chwipio i wynebau a'r oerlel yn rhewi i gwaed. Da iawn, reit e. Wel, pwy sydd wedi bod i'r eisteddfod? Dych chi wedi clywed am eisteddfod? Ie? Chi wedi clywed am eisteddfod? Reit, ie. Dych chi wedi bod i eisteddfod? Achos mae eisteddfod, bob blwyddyn, mae eisteddfod yr Urdd, sef eisteddfod i blant a phobl ifanc, ac mae yr eisteddfod genedlaethol, national eisteddfod, yr wythnos gyntaf, first week, yn mis Awst, bob blwyddyn. Ac ar hyn o bryd, yn y gogledd, yn y de, yn y gogledd, yn y de, yn y gogledd, yn y de. Eleni, mae e'n digwydd yn Denbighshire, yn agos i ble ti'n byw, a ble mae Ioan yn byw. Oedd yn byw. Felly, yn yr eisteddfod, mae fel, dyn ni yn dydyn ferched, yn licio cystadleuaeth competition. Felly, yn yr eisteddfod, mae lot fawr o gystadlaethau. Ysgrifennu, canu, dawnsio disgo mewn leotards bach, dawnsio gwerin. Bob math o gystadlaethau, iawn. Un gystadleuaeth ydy y parti cyd-adrodd. Parti cyd-adrodd, iawn, ble mae grŵp o bobl yn sefyll ac maen nhw'n adrodd. Y bwdgi. Acrobat glas yn dangos ei hun, and so on. From my eisteddfod days, of course. Felly, nes i ddim ennill, o'n i ddim yn dda iawn. Felly, beth maen nhw'n neud ydy, maen nhw'n adrodd recite y darn yn ddramatig ac gyda'ch gilydd. O, does dim eisiau mynd o flaen rhywun arall, so gyda'ch gilydd fel un tîm mawr. Fel adar yn hedfan mewn un linell, iawn. Felly, dwi eisiau chi mewn 2 grŵp, iawn, i wneud parti cyd-adrodd yn adrodd y darn yma gyda'ch gilydd, iawn.
Ac wedyn, dyn ni'n mynd i ofyn i'r criw, pwy ydy'r gorau? You were gonna go, can we do girls versus boys? Merched yn erbyn bechgyn? Of course. Iawn, oce, dim problem. Ac mae'r criw yn neutral. Iawn? Actually, dwi ddim yn siŵr am H, ond yna ni, lot o bechgyn yna. Right, oce, felly, gyda'ch gilydd, iawn. Fel bod chi ddim yn gwybod, gewch chi ddefnyddio effeithiau sain, sound effects. Gewch chi ddefnyddio propiau, os ydych chi eisiau, iawn. Neu, gallwch chi, os ydych chi ddim yn licio hwn, gallwch chi ddewis darn arall o'r sgript. Choose any part of the script, ond chunk reit fawr fel hyn, iawn? Felly, mae fyny i chi. Beth am i'r bechgyn fynd allan i eistedd ar y veranda yn yr heilwen i ymarfer, iawn? Ymarfer, a meddwl am eich gweledigaeth, vision creadigol. Iawn? Felly, ar merched i aros yma a gewch chi ymarfer fel yma. Na i ddod ar props yma a gewch chi ddefnyddio nhw. Ac os ydych chi eisiau'r CD, neu gwynt neu storm, gewch chi ddefnyddio hwnna hefyd. Bydda i'n props assistant i chi. Iawn? Felly, ymarfer y darna. How? Yeah. Faint o gloch? Ie, faint o gloch, faint o amser, reit te. Mae, ti'n... Cwestiwn da, achos mae'n dibynnu faint. Felly, mae tua rhwng 5 a 10 munud gyda chi i baratoi. Iawn? Rhwng 5 a 10 munud. 10 munud, falle. 10 munud, oce. 10 munud i baratoi. Iawn? Ar farchog, reit te. Ffwrdd â chi. Gwrandewch ar y tywydd ofnadwy na. Mae hi noson wyllt, stormus heno. Mae hi mor dywyll fel bola biwr. Mae'r coed ac yn treiddio fel cachell trwy bob neithiwr anffodus mas fanna. Gwrandewch ar y tywydd ofnadwy na. Mae hi noson wyllt, stormus heno. Mae hi mor dywyll a bola biwr. Mae gwynt yn udo. Trwy ganghennau'r coed ac yn treiddio fel cachell trwy bob teithiwr anffodus. Mae gwisgo yn whipio ei chwynebau a'r oer fel yn rhywun gwaed. Neud o'n hir i'r Oce. dywyll. So, gallech chi, os mae'n mynd yn dywyll, allech chi roi blanced dros y merched. So fydden ni'n gwneud da. Neu cuddio llygyd nhw, neu cuddio llygyd eich hun dywyll, so da, unrhyw beth ydych chi eisiau. A bola buwch, dwi'n gwybod. Iesgyn Dafydd! Gwrandewch ar y tywydd ofnadwy na! Mae hi'n noson wyllt, stormus heno. Mae hi mor dywyll a bola buwch. Mae'r gwynt yn udo trwy ganghennau'r coed. You two need to do... Yeah. Noswaith dda, chroeso i Steddfod Cariad at Iaith, ferched. Rhowch groeso cynnes i dîm y bechgyn. Ffwrdd â chi, boys. 1, 2, 3. Gwrandewch ar y tywydd ofnadwy na. Mae hi noson wyllt. Stormus heno. Mae hi mor dywyll a bola biwr. Mae'r gwynt yn udo
Trwy ganghennau coed. Ac yn treiddio fel cachell. Ati! Ati! And ati! And all of you. Trwy bob teithiwr anffodus mas fanna. Mae'r glaw yn chwilio. A dawnsio. A neidio. A'n slapio. Article! A licio. Gwynfawr nebau. Ar ôl yn crewi Cymraeg. Ardderchog. Wel, ac eisteddwch. Diolch yn fawr iawn. Gawn ni wahodd y parti cydadrodd nesaf, os gwelwch yn dda. Neu cyflwyniad llafar, dwi'n meddwl. Ari nawr. Ari. Dwi'n newydd sylweddoli, ti'n mynd cael dim o reactions nhw na. Ti eisiau nhw symud rown iddyn nhw? Ardderchog. Chi eisiau enw i'r parti? Na. Rhowch bob chwarae teg i'r parti cydadrodd nesaf. Ceiwch y drysau, ydy pawb yn barod. Rhowch groeso cynnes i barti'r merched! Iesgyn Dafydd! Gwrandewch ar y tywydd ofnadwy na! Mae hi'n noson wyllt stormus heno. Mae hi'n bod y wyll ar bolad uwch. Mae'r gwynt yn ido a troi gan hela'r coed ac yn treiddio fel callell trwy bob teithio anffodus mas fanna. Mae'r glaw yn whipio! Ar oer fel yn rhewi gwaed. Perffaith! Da iawn! Ac eisteddwch, reit te. Wel, boys, dewch adre. Da iawn. Reit te. Wel, mae'r amser wedi dod i ni ofyn i'r criw i gyd, gwir camera, cyfarwyddwyr, golygyddion. Reit te, be am mynd i wneud? Ydyn ni'n mynd i wneud clapometer? Clapometer, reit, oce. Gwrandewch a gorwch eich clistiau. Iawn, i ddechrau, clapiwch os ydych chi eisiau i'r... a Twitter a Facebook hefyd, ie. Blind slide. Cariad. Os ydych chi eisiau i'r dynion ennill. Da iawn! Bach o pregnant pause i ddechrau. No, right. Reit te, a curwch eich dwylo os ydych chi eisiau'r merched ennill os gwybod. Well, no praise like self-praise. Ydyn ni'n dda! Dwi'n meddwl o'n i'n gweld dipyn mwy o angerdd, passion yn y clapio pan nath y bechgyn wneud e. Having said that, mae 6 bachgen yn y cefn ag 1 dynes, so you know. Ardderchog, da iawn wir. Reit te, yn sydyn, allwch chi just symud eich cadeiriau yn ôl rownd fel bod ni'n gallu gweld chi? Da iawn. Reit te, ardderchog, iawn. Yn gyflym iawn, y cwiz neithiwr, oeddech chi'n ardderchog.
yn cyfieithu yn gyflym. Felly, dyn ni'n mynd i ymarfer dipyn bach o gyfieithu cyflym, iawn? Felly, beth ydy listen? Beth ydy out there? Beth ydy to whip? Beth ydy... beth ydy'r Saesneg? Tawl! Beth ydy wind? Beth ydy dark? Da iawn, tywyll. Beth ydy as dark as? Da iawn, mor dywyll a. Da iawn. So, tywyll, dark, mor dywyll a. Ie, mae hwn wedi newid. Felly, ydych chi'n gwybod beth ydy'r gair am tall yn Gymraeg? Mae'n debyg. Tal. Felly, os ydy tywyll yn newid i dywyll, sut dyn ni'n dweud as tall as? Mor dal a. Da iawn, oce? So, beth sydd wedi digwydd ydy mae tywyll wedi newid i dywyll. Mae tal wedi newid i dal. Tew? Na, ddim o gwbl. Tew? As fat as? Mor dew a. Da iawn, mor dew a. Felly, sut dyn ni'n dweud, she is as tall as John? Mae hi'n mor dal a John. Da iawn. Beth am she is as... she is... Oh, no. Okay, then. She is as fat as Mary. Mae hi'n mor dew a Mary. Da iawn, fod chi'n feddwl am ansoddair arall yn chofo tew, tal, tlws, that's better. Tlws, pert, del, pretty, tlws, iawn. Tlws, ie? Tlws, yna, dim ot. Right, okay. Felly, beth am she is as pretty as Cariad. Much pretty. Mae hi'n mor tlws a Cariad ardderchog. Chi'n gweld, so mae o'r un patrwm, same pattern. Iawn te, sut dyn ni'n dweud branches? Da iawn. Sut dyn ni'n dweud every? bob. Da iawn, trwy every, bob teithiwr. Evening. Noson. Wild. Weather. Tywydd. Listen. Gwrandewch. Awful. Ofnadwy. Every. Bob. Knife. Cyfer. Trees. Coed. Branches. Canfenna. Through. Drwy. Howl. Iddo. As dark as. Mor dywyll ar. To freeze. Heli. Cow. Byw. Tonight. Heno. Awful. Ofnadwy. Branches. Canfenna. Out there. Masna. Penetrate. Pierce. Pierce. Thank you, she complained about me all Saesneg. Diolch. Pierce. Treulio. Knife. Cyfer. Unfortunate. Anffodus. Through. Trwy. Wild. Wyth. Tonight. Heno. Listen. Gwrandewch. Weather. Tywydd. Faces. Wynebau. Whip. Chwifio. Blood. Gwaith. Out there. Masna. Through. Drwy. Every. Bob. Hitch. Technegol. Mae'n stuck. Yeah, mae'n iawn. If in doubt, have a go anyway. Mae'n swnio yn Gymraeg. Yeah. Why not? Howl. Iddo. Branches. Canfennau. Tonight. Heno. Listen. Gwrandewch. Traveller. Teithio. Da iawn. To pierce. Treulio. Da iawn. Knife. Cyfer. Listen. Gwrandewch. Out there. Masna. Howl. Iddo.
Branches. Wind. O, ydych chi ar dan, ydych chi'n ffantastig. Reit te. Oce, iawn. Da ni'n mynd i ddarllen. Da ni'n mynd i ddarllen gyda'n gilydd. Dwi'n cofio, ie. Oce. O ie, ceiwch eich ffeils hefyd. Gwers yn dynnu fach. Felly, bydda i'n darllen dych chi'n dweud y gair. Gwrandewch ar y ofnadwy na. Mae hi'n noson. Stormus. Mae hi. Dywyll a bol a buwch mae'r gwynt yn. Trwy. Coed ac yn treiddio. Da iawn. Trwy bob teithiwr anffodus mas. Mae'r glaw, da iawn. Yn chwipio'i hwynebau ar oer fel yn? Da iawn, reit, ardderchog. Oce. 1, 2, 3. Ar y ofnadwy na. Mae hi'n noson? Stormus? Mae hi? Dywyll a bola? Mae'r? Yn? Trwy? Coed ac yn treiddio? Cyllell trwy bob teithiwr anffodus mas? Mae'r? Yn chwipio'i? Oh yes, there is it. Ar oer fel yn? Da iawn. Ffantastig. Reit te. Gyda phartner nawr, o na, da ni'n mynd i gyntaf jyst darllen, gyda'n gilydd, iawn. So, tudalen 1, tudalen 2. Agorwch eich ffeiliau ar dudalen 3 a 4, sgolwch yna. Reit te, yn gyflym, bydda i'n darllen ac wedyn chi, iawn? Ond, ar ôl i'r hen forwr gerdded i mewn, daeth hi'n amlwg, ei bod nhw wedi dod yma, i gwrdd â fe. Roedd pawb yn llygadu i gilydd. Da iawn. Give me a good llygadu. A unwaith, right? Llygadu. Pawb i llygadu i gilydd. Everybody give each other. Ond neb yn dweud gair. Cerddodd e lan at y bar. Archebu poteled o rym. Ac yna. Heb, di hwnna. Heb ddweud gair. Ffôn? Na? Heb ddweud gair mwy wrthai. Trodd at y gogleddwyr oedd yn eistedd. Yn fan hyn. Wrth y tân. Just fel dych chi'n neud. A dyma fe'n dechrau ar ei stori. Gwrandewch. Ar y tywydd ofnadwy na gyfeillion. Mae hi noson wyllt stormus heno. Mae hi mor dywyll a bol a buwch. Mae'r gwynt yn udo. Trwy ganghennau'r coed. Ac yn treiddio fel cyllell trwy bob teithiwr anffodus mas fanna. Mae'r glaw yn chwipio'i hwynebau ar oer fel yn rhewi i gwaed. Ta iawn. Ceiwch y drws, clonc. Da iawn. Ceiwch y llenni. Dewch yn agosach at y tân. Cymrwch ddracht arall o'ch rym.
O, ma' hwnna'n good, yndi. Ddracht arall o chrym. Pawb? Ddracht arall o chrym. Pan da ni'n siarad Cymraeg, da ni eisiau defnyddio ein ceg i gyd fel hyn, iawn. Da ni ddim yn siarad fel hyn, da ni'n defnyddio ein ceg. Cymrwch ddracht arall o rym. Cymrwch ddracht arall o rym. Da iawn. I dwymo'ch hunain. Ac agorwch eich clistiau. Agorwch eich clistiau. Ac fe gewch chi glywed hanes. Noson wyllt stormus arall. Noson fwy gwyllt. Fwy stormus. Na heno. Ymhen draw'r byd. Ond. Cadwch eich cegau ar gau. Zip! Peidiwch... Peidiwch ag ailadrodd gair. O'r hyn. Y bydda i'n ei ddweud wrthoch chi heno. Da iawn. Unwaith eto, y bydda i'n ei ddweud wrthoch chi heno. Da iawn. Ddim os ydych chi eisiau byw. Ydych chi'n clywed hynny, Mr Tafarnwr? Ardderchog, reit te, da iawn. Gai checio, dych chi ddim wedi wneud y cardiau dwy ochr gyda tudalen 3, na? Dych chi ddim wedi wneud hynna, reit, oce. Felly, gyda partner iawn, felly, bachgen a merch, so fel hyn, Liz a Ryan, fel hyn, gyda'ch gilydd, iawn? Tudalen 3. Dyna ni. Dewch chi, mae fyny chi, gewch chi eistedd. Gewch chi eistedd yma, just dewch a chadair gyda partner a dod i eistedd fel na, neu, yn hytrach na mynd allan. Neu os ydych chi eisiau, os ydych chi'n braf, gewch chi eistedd tu allan. Os ydych chi eisiau, na? Os ydych chi'n iawn efo chi, neu just eistedd. Mae hi mor dywyll a bola buwch. It is more dark here, as dark as cow's belly. So, his story ydy'r gair bach yma. Ei. I. Okay. Ond, beth ydych chi'n glywed pan mae pobl yn siarad ydy I. Maen nhw'n llyncu yr ei, I. I stori. I stori e, I stori hi. I stori e, I stori hi. So, his and hers are both A. Okay? He started his story. Gwrandewch. To the terrible weather. Awful weather. Friends. Mae hyn noson wyllt. Stormus heno. It's a wild stormy night tonight. Hynna ydy gair de hefyd. Lan. Funny. Fyny. So we walked up to the bar. Diolch. Okay. O, da iawn. Dych chi wedi wneud o'r Gymraeg, o'r Saesneg yn trio. Hapus, rhoi nhw nôl yn yr amlen a dewch chi mewn, ie? Mae'n amser i ni fod yn awdurdodol, bossy, bossy. Right, so ni'n mynd i edrych ar y ffurfiau. We're going to look at the forms, iawn, sydd yn gorchymyn pobl, command people to do things, right? Pethau fel sit, pethau fel hyn, iawn. Felly, dwi eisiau chi edrych, chwilio drwy tudalen 1, 2, 3, 4, iawn. Dwi eisiau chi chwilio ag ysgrifennu, darn o bapur scrap ydych chi? Ysgrifennwch yr
ffurfiau gorffmynol, the command forms, iawn? So pan ydych chi'n bod yn bosi gyda rhywun. Cliw bach, maen nhw'n gorffen mewn iawn? Maen nhw'n gorffen, they end in an yn aml iawn. So, yn gyflym iawn, just skimio trwydden nhw i weld beth ydy'r skimiwch. Cair y drws. Yn union. Cair y llenni. Yn union. So, ysgrifennwch nhw lawr. O, mae hwnna'n ardderchog, Ludo. Ardderchog. Da The iawn. man does one, nobody takes time, yeah? Bron yn barod? Skimio. Barod, miss. Ardderchog. Bachgen da iawn. A tudalen 4. 1, 2, 3 a 4, sori. Edrych bob un, sori. O tudalen 1, 2, 3, 4. A, o'n i'n meddwl bod ti'n gyflym. Dwi'n gwybod yn 4. O, dwi'n gweld. Da iawn. Iawn. Iawn te! Pawb yn barod? O'r gorau, reit. Felly, beth ydy'r un cyntaf ydych chi wedi ffeindio? Dewch, ardderchog, dewch. Felly pawb ewch fel hyn, dewch chi mewn. Da iawn. Nesa. O, da iawn. Eisteddwch, ardderchog, iawn. Nesa? Gwrandewch, ardderchog, da iawn. Nesa? Wyddwch chi. Na, mae hwnna yn wahanol achos does dim wch ar y diwedd. No wch on the end, ti'n gweld? A dydy e ddim yn... Na, mae fel, did you know? So, it's polite, it doesn't say, you know. Mae fel command, like something... Hiwydwch? Yeah. You can't just say it differently, but it does mean something. Just say it like really bossy. He's trying to disagree with me. I'm sure it is, Nia. No, dydy e ddim. Da iawn. Nesa? Ceiwch. Da iawn. Nesa? Agorwch. Ardderchog. Da iawn. Nesa? Peidiwch. Da iawn. Peidiwch. Don't. Ardderchog. Un arall? Cymrwch, sori, ie. Dyna'r unig un. Mae cymrwch... O ie, mae cymrwch yma. Reit. Mae cymrwch yma yn iawn. Cymrwch ddaracht arall, cos it's a command. Take another dracht of rum, iawn. Agorwch, i'n da iawn. Ond ar tudalen 1, da iawn, mae'n dweud, beth gymrwch chi? Mae'n wahanol. What will you take? Dydy o ddim yn command, ti'n gweld, ar y dechrau. Eto? Peidiwch, da iawn. Peidiwch, don't. Yeah? You'll be hearing a lot of that one, dwi'n meddwl, Ludo. Cadwch, da iawn. Cadwch eich clustiau, da iawn. Neu cadwch eich cegau ar gau. Ardderchog. Felly, dych chi wedi ffeindio nhw i gyd, da iawn. So, pawb, dewch i mewn. Dewch yn agosach. Eisteddwch. Gwrandewch. Peiwch y drws. Cyclwng. Ceiwch y llenni. Cymrwch ddaracht arall o'ch rym. Agorwch eich clustiau. Cadwch eich cegau ar gau. Zip. Ardderchog, reit. Ceiwch eich ffeiliau a rhowch nhw, chi'n gweld? Bosi. Ceiwch eich ffeiliau a rhowch nhw ar y llawr. Bob tro ydych chi'n clywed fi'n deud, wch ar y diwedd dwi'n bod yn bosi, iawn? Reit.
Iawn. Dwi yn mynd i roi gorchymyn. I'm going to give you a command, a mae'n rhaid i chi wneud e. You have to do it. O'r gore a'r dderchog. Reit te. Ceiwch y drws. Clunk. Cymrwch ddracht arall o'ch rym. Cadwch eich cegau ar gau. Da iawn. Zip. Gwrandewch. Dewch i mewn. Dewch yn agosach. Ceiwch y llenni. Ceiwch y drws. Gwrandewch. Eisteddwch. Dewch yn agosach. Dewch i mewn. Agorwch eich clustiau. Cadwch eich cegau ar gau. Cymrwch ddracht arall o'ch rym. Gwrandewch. Agorwch eich clustiau. Cymrwch ddracht arall o'ch rym. Eisteddwch. Dewch yn agosach. Dewch i mewn. Cymrwch ddracht arall o'ch rym. Dewch. Ar dderchog, diolch. Gwrandewch. Dewch i mewn. Dewch yn agosach. Gwrandewch. Cadwch eich cegau ar gau. Zip. Cymrwch ddracht arall o'ch rym. Ceiwch y drws. Agorwch eich clustiau. Ceiwch y llenni. Dwi'n gwybod. Babell. Dwm. A Cymraeg. All day we've been thinking about it. Cromen. Unig person. Llenni yn y Cymer. Ia, neb arall, crew ddim yn gwybod. Cromen. Na? Hei. Llenni yn y Cymer. Cromen. Zip. Ti'n iawn. Gair Seilyn. Morwr, ie. Llongwr. Ie. Morwr a llongwr, ie, mae'n rhywun fath. Rhywun fath, really. Sailor a literally seaman, shipman. That very useful English word. Ar dderchog. Cymrwch ddracht arall o'ch rym. Agorwch eich clustiau. Ceiwch y llenni. Cadwch eich cegau ar gau. Shut your mouth. Agorwch eich clustiau. A ceiwch eich llygaid. Agorwch eich cegau. Agorwch eich llygaid. Agorwch eich clustiau. Ceiwch eich cegau. Agorwch eich coesau. Da iawn. Dych chi'n gweld? So, beth sy'n ffantastig, maen nhw'n interchangeable. Dych chi'n gallu dweud, ceiwch eich clustiau. Shut your ears. Very useful. Neu, agorwch eich ceg. Yeah? Agorwch clustiau. Could you mean that? Yeah, agorwch eich clustiau. Yeah, How would you say don't listen? How do you say? Don't listen. So you take your hands like that. Don't listen. Agorwch clustiau? Yeah. No. Ceiwch eich clustiau, yeah. Shut your ears, yeah. Mae dim bach yn odd. You can say it, but you don't How really do you say say it. don't listen then? How do I say? Beth ydi... Oh, don't listen. Oh, that's so cool. Don't listen. I thought you said donkey's ears or something. I don't know what you were saying. Hey, don't clap. Paid â chwerthin. Paid a chwerthin. All of you. Very funny. Yeah. Da iawn. Don't listen. Peidiwch. I forgot to write peidiwch. Dwi wedi anghofio i ysgrifennu peidiwch. Oh, sorry. Dwi ddim yn golygu gwneud hwyl am dy bendi. Peidiwch. Beth ydw i? Well, let's get a good story. Oh, yes. Nawn ni glywed mewn munud. Stori dda. Ar dderchog, iawn?
Weddus ar y camera? Neu, wedyn. Reit te. Iawn, so, ar y diwedd, Reit. Pwy sydd eisiau bod yn bosi? Ar eich traed. Mae Mostyn yn mynd i helpu ni i fod yn awdurdodol authoritarians rwan. Mae'n mynd i helpu ni fod yn bosi. Felly, pan dwi yn taflu Mostyn ato chi, dych chi yn gallu bod yn bosi a dweud wrth pawb arall beth i wneud. You can tell them what to do, iawn? A rhaid iddyn nhw wneud e. Anything, right? Anything. Iawn te. O'r gore. Fan hyn, ti'n dawnsio. Ar ddechrau. Dych chi eisiau symud i fyny dipyn bach? Fyny. Siwfflo. Siwfflo, ie. Iawn te. Pwy sydd eisiau bod yn bosi gynta? Eisteddwch lawr. Da iawn, eisteddwch lawr. Oce, iawn. Pasio Mostyn? Codwch. Da iawn. Ceiwch eich wyneb. Ceiwch eich wyneb. Shut your face. Yn Saesneg, ti'n gallu deud shut your face. Ond yn Gymraeg, you'd be like, hang on. Gwneud hwnna fathau. Ceiwch eich cegau. Yfwch eich dion. Yfwch. Da iawn. Amlwg nawr. Da iawn. Canwch y gan. Canwch y gan. La. So, dych chi'n gweld beth maen nhw'n neud, iawn? Maen nhw'n cymryd action words eraill, fel yfed, canu, dawnsio, rhedeg, Ac maen nhw just yn rhoi wch. So, wedyn, it becomes a command, iawn? Right. Yn sydyn. All the O's, iawn? Postio, nofio, Kayacio, cwympo, da iawn. Kayacio, surfio, da iawn, oce? Mae'n hawdd, nofio. Dych chi just yn gollwng drop the last vowel. So, surf. Surfiwch. Kayak. Da iawn. Kayak down the river. Da iawn. Dance. Dawnswch. Iawn, so mae'n gollwng y llafared, you just drop the last vowel. Yma, canu, drop the last vowel. Canwch. Da iawn, canwch. Felly, yr unig un rhai sydd yn wahanol, iawn. Rhedeg ag yfed, iawn. So cofiwch, iawn. Eds, roll, so they disappear. And eggs, smash. So, maen nhw'n mynd. Eds, roll, eggs, smash, iawn? So, maen nhw'n diflannu. Yeah, no. Egg rolls. Egg rolls. So, drink, yfwch, run, rhedwch. So, dych chi ddim yn dweud rhedegwch, yeah? Because eggs smash, they disappear. Eds roll. So, ddim yfedwch, yfwch. Ardderchog. Right. So, you can use these, neu get creative. Canwch gan, yfwch. Perffaith. Cariwch ymlaen. Gwenwch. Na neis. Sorry. Na, mae'n iawn. Dringwch. Ti'n gwylio Cariad at Iaith Lennart. Da iawn. Dringwch. It's like, what are we doing? Just do a cat impression. Ardderchog, da iawn. Nesa? Pressure. Gwrandwch efo clistiau? Da iawn. Gwrandewch neu gwrandwch efo'ch clistiau. Da iawn. Siarad yn
Llaw. Da iawn. Siarad. Siaradwch. Siaradwch. Siaradwch A llaw. Da iawn. Siaradwch. Ie, fel hyn. Siaradwch gyda'r llaw. Siaradwch gyda... Gyda'r llaw. Siaradwch gyda llaw. Da iawn. Ardderchog. Hei. Neidiwch. O, neidiwch. A da neidiwch. A stopiwch. Ardderchog. O, ie. Cinio. Iawn. Eto. Rhywun. Slapiwch dy partner. O! Ardderchog. Un arall. O, Ie. Cwtwch. Cwtwch. Tere cwtwch lan da fi. Cwtwch. Ar y nodyn yna, well ni eistedd. Stripio. Eisteddwch. Ardderchog, iawn. Felly, yr wch ydy'r ffurf. You know we have a chi form and a ti form yn Gymraeg. Wch is the chi form. Achos bod chi'n dweud wrth gweddill y grŵp, because you were telling everybody to do it. Iawn, plural. Then we use wch. Okay, so eisteddwch. So either formal, somebody you don't know, neu lot o bobl, okay? Right. Yn sydyn, i orffen, yn sydyn. Look at Rodri, gwyneb Rodri. Oh, she doesn't stop, iawn. Yn sydyn, da ni'n mynd i rapio'r wyddor, iawn? Felly, ar eich traed. Okay, 1, 2, 3. Fi gynta wedyn chi, iawn? Mwyn i chi glywed, iawn? A gorwch eich clistiau a bydda i'n ynganu, pronounce, ynganu, iawn te? Okay, 1, 2, 3. Abaca. Chdyf. Euf. Gymha. Ijaul. Opaf. Rhys. Tyf-i. Abaca. Chdyf. Euf. Gymha. Ijaul. Opaf. Rhys. Tyf-i. Da iawn. Diolch yn fawr iawn i chi, ardderchog.